Kajo tu ngorbuko. Amu eishira enkaji emaa ilarikok pooki. Neishira inkishu. Tenkaraki entaboi apa naitegelua naji Putai tenewueji. Aagela olosho le maa aitayu entaboi nayewuo amut olosho le maa pooki, ebaiki Uasin Ngishu, nebaiki Isiria, nebaiki Irmoitanik, nebaiki Irbuko pooki, eitayu iltung'anak pooki. Meitoki atii ng'ole enkop ooldamak. Najoki ildamak, oyie nikigira taata tenetii olekunai enewueji nikirai naa piining'u enajoki saai piilo aliki. Najoki ildamak, entutakaki enkaji secondary school ewueji nateshetaki oltung'ani nabo. Adol naa sii entuaka olbaribara oitobiraka ntae. Nejo meeta toki ata nabo naitaasa kulo tung'anak. Eitu itaas ore ilo tung'ani Baraketa eiba Uasin Ngishu tenkoshoke oltau lenye eiba ajo tenkoshoke. Ayawua ele tung'ani aitijing kulo tung'anak. Neisho kulo tung'anak nkurai 100%. Eitu ninye ejo peeshetaki sukuul ashu peisho mpisai naai e bursary. Eji nemit pooki tele anya. Naa ore mpisai natum ele tung'ani telaari te kila mwaka naa bilioni 15. Amaa dii amu ore kuna milioni 100 nanoto kulo arin tikitam naitaasa poong'ae, aitaasa olosho loomoitanik, aitaasa olombo lekiata, aitaasa olosho loosiria, aitaasa naidimayu. Ijo dii metii oltung'ani oishira ajo etipika orkujita itala yiok intokitin. Atonyua ayas naidimayu. Oo naa oltung'ani oota bilioni 15. Neeku naaji pressure nabo apik Uasin Ngishu, nipik nabo Siria, naa pekinyoru sinche ajo intasa yiok. Aiteru tenkoshoke enye. Ore mpisai pookin enkarna ino naa ninche eitumia UDA ele Ruto. Ninye easie campaign amu eikeno sirkali. Eikeno sirkali mpisai ilo. Neleku mpisai ole Putai, mpisai Uasin Ngishu, noosiria, nenkaji orbuku, nenkaji emaa. Ninye egira aitumia aasie campaign impisai enkare narok county. Ina peepik olayioni oudo lolosho lorbuku. Dara ninye gavana peebaiki intae intokitin. Amu kitejo ore kulo MCAs ligelulu. Naa adol ninye ajo ore ele liata ntae tena eng'orai saai inkiyioitin inyi, neng'orai inkiyioitin ng'eni. Amu iyieu nigelu MCAs obo are tung'ai olekenta. Ore ninye leliana enewueji naa neeku majority te assembly. Migelu ake oltung'ani amu igelu. Eng'orai olarikoni nidol ajo maisha ele amu eton ebulu peelotu metabaiki aretu olekenta. Amu ore kitii iyiok Nairobi metii enkoitoi nikiretunye amu kitii naa iyiok esiai duo sapuk idialo impisai iyiok keyau ninye naa kepuo aing'uraa ajo keitumia sawasawa naa tenajo kiyau milioni ip imiet naa kulo Uasin Ngishu najo aamitiki. Ewo eng'or maendeleo ing'ua ena kop Uasin Ngishu. Ele payian gavana piiyiolou ajo igelu olarikoni olotu aitaas intae pooki ilosho le maa neitaas ajo naa sinanu olosho le Uasin Ngishu. Naa nanu seneta linyi. Mayieu naitoki airoro amu aya ntokitin kumok enkarna olari ajo OCA obwana gavana oltung'ani. Haya haya, kanda Conchela, kenda nani? Haya, kiata naaji amu etii iltung'anak matung'ai.